aho tuvugana akakanya nakiri umukinyi wa Liverpool n'umukinyi wa equipe yitwa Real Madrid nimero 12 zagiye kwambara mu mugongo wiwe ku nimero zigera kuri 2. Trent aje muri equipe Real Madrid amaze kurangiza amasezerano yarafitanye na equipe ya Liverpool. Uyu mwongereza akakanya tuvugana no mu Madridista no mu merenge windani yambaye impuzu yera ibitukura yabikuye Andri. Umusore twa Trent Alexander Arnold no musi yaje kuba yerekanwe Icese atemberezwa muri novuga ngo mu bibanza vyose Real Madrid isanzwe ibikamwe ibikombe vyayo canke novuga ngo kuri stade bamwerekana ati we ugiye ko umusore wa equipe Real Madrid ivyo Vinicius Junior yera gukoreye uraje mufasha kubikorera abandi uno musore yamaze kuba yerekanwe Icese muri equipe Real Madrid yambikwa nimero y'umulegende nemera yuko jewe kuva mbonesha amaso umupira w'amaguru tuba tuvuga abantu no Mendes tuba tuvuga ba Alphonso Davies tuba tuvuga abandi bagiye batandukanye ariko numwe jewe mubona abonye nkemera ngo voilà umunimero gatata kwije bisabwa n'amategeko Marcelo Vieira Junior niwe yambara no nimero 12 ariko we yakini bubamfu. Trent Alexander Arnold yaje kuba yinjira muri equipe Real Madrid bamukubita nimero 12 musore asanzwe akina ku nimero 2 ku ruhande rw'iburyo binemezwa yuko ku jezi wazo kwandika ko Trent vyonyene kwa Liverpool usanga handitse ko Trent Arnold yari yambaye ko Liverpool yambaye nimero 66. None umusore yamaze kwa seseke Madrid Perez aramutembereza mu bubiko bw'ibikombe aramubwira ati byose urabibona hari vyo twatse Liverpool yawe nawe uhari ati rero nawe uzufatanye n'abandi ku vyakizinda Mutama rero Florentino Perez yamutembereje amwereka ibikombe 15 babitse muri Real Madrid anamwereka n'ibindi bigiye bitandukanye amwereka agashimwe nka equipe yaranze kinjana vyose maze Trent mu majambo yiwe ati nishimye konje mu mugwi mwiza cyane mugiye guca Espagne ngiye gufatana n'abandi bishobora kubashikana kuri vyinshi utigeze ugerako. Ayo n'amajambo ya mbere ya Trent Alexander Arnold. Eka tunamwumvirize by the way ngo ivyo badufashe tumwumvirize nko abantu hajya bamubona ama duheze tubandaye n'ibindi bikurikira kuri Trent Alexander Arnold. Udufashe presidente Florentino Perez como al club Real Madrid por esta oportunidad. Ndashimiye Florentino Perez na equipe Real Madrid kuba mwahise no kuma kajyo ko kwitwa umukinnyi wa equipe Real Madrid. Se ha presentado Alexander Arnold ante el madridismo. Un día donde llegaba a primera hora el reconocimiento médico. Allí le han recordado su córner ante el Barça. También en el vídeo de presentación. If I was to ever leave Liverpool, it would only be to go to Real Madrid. Amajambo nari mfise mu mutwe wanje nuko mvuye muri equipe ya Liverpool atandi equipe nifuza kwinata Real Madrid. I also then remember, Cristiano. Ndakunda Cristiano Ronaldo. I see the way he was welcomed at the club. That was different to anything I've ever seen before. Ndazi ko muri equipe ya Madrid nje gukora ibitandukanye n'ivyo benshi biteze. Ati niba nagomba kuva muri Liverpool nagomba kwerekeza muri equipe yitwa Real Madrid yonyene. Nziko nagi Madrid nogumye kwa Liverpool. Yeah. Yo ni Trent Alexander Arnold. Mkinyi mushasha wa equipe yitwa Real Madrid. Numero 12 mu bwo. Trent Alexander Arnold umuzukuru wa Sheri wande. Wa Sheri wa Sir Alex Ferguson ziko nyokuru wa Sheri wa Sir Alex Ferguson kanombarire karamutazi nyokuru wa Trent Alexander Arnold yasohokanye na Sir Alex Ferguson kweli barasohokanye mu nguvu zose zafashije Manchester United gutwara ibikombe hari nguvu za nyokuru wa Trent apana mu nyumve neza ntibubakanye ariko yarabaye Sheri wayo makuru none kuba Sheri wawe ku munsi wejo Sheri wani mubana mu munezero ku munsi wejo ndayibazanira byose ndabwira uburyo yitwa nigiye bakundanye mu vyose naimwe mu bintu bakoze vyagera abantu marka ariko nyokuru wa Trent mumve ngo yarakundanye na Sir Alex Ferguson. Twitekerere kuri Trent Alexander Arnold muri equipe yitwa Real Madrid cyane bigaragara ngo ku nimero 2 koko Real Madrid yari yakeneye umusubirizi umugabo witwa Daniel Carvajal. Ya mbere yuko navuga ngo navuga kuri Trent Alexander Arnold ndamutse cyane umusaza kw'izina rya Van Dijk sandukina nari muri Village Market yamaze kunkubita ka message ati turi kumwe ndiko ndabumviriza ni powe. Yes ni Trent Alexander Arnold bwa mbere navuga ngo ndabishya mu nzira zibiri kariyeri yiwe ndetse nico Madrid nayikeneye.
Trent Alexander-Arnold yisanze muri equipe ya Real Madrid mugabo bigaragara ngo nayo sportivement cyangwa se muri projet yabo yakazoza barakeneye umukinnyi asubirira witwa Daniel Carvajal kandi gusubira Carvajal ntugomba kumusubirira umukinnyi badugije canke abantu bagifise kamakenga ugomba kuzana produit fin ugomba kuzana wa mukinnyi uvuga ngo nivyanga buri wese azotangara gusumba uko bikunze buri wese azovuga ngo akoze akazi yategerezwa kugira gute gukora rero Madrid muri buka akatari gake hagera avugwa abakinnyi benshi basubira umugabo witwa Daniel Carvajal aho Trent yari kagenda amara amasezerano muri equipe ya Liverpool bakampropose amahofra akayanga kuvagiziga umwaka umwe biranga urebwa ko kwa Madrid yagiye haravugwa ko Trent yaburi yazinjira rimwe n'umugabo aswi izina rya Alphonso Davies kuko bose bari bagiye kuba barangiza amasezerano muri rino gerekezo ya 30 kwezi kwa gatandatu na 25 mu migwi barimwo ndavuga muri Liverpool ndetse no muri Bayern Munich ariko ku ruhande rw'umugabo witwa Alphonso Davies hagerigiye baramwongera amasezerano baravyemera mugabo Trent amasezerano yose bagiye baramuha yagera vyanga kuvuga ngo kazoza kandi ntako ndamenya ariko reka mbanze ni concentre ku mwaka wanje wa nyuma muri Liverpool turako twari igikombe abisigaye tusoyimenya yamara imenyetso bikagaragara rencontre ziwe na Jude Bellingham muri equipe nationale bakavuga ngo buriya Jude ari ku kazi buriya Jude yagiye muri equipe nationale n'umugenza akomeye cyane umugabo witwa Trent Alexander-Arnold ashobora kuba yagiye abari kuri mission yo kumunyugwisha no kumwumvisha ko vyanga bikunda agomba kuza muri Madrid ariho azoronka ivyo yaburiye muri Liverpool kandi kanatsindura vyinguvu ya Liverpool akaba avuye yatwaye Premier League 2 na Champions League imwe probablement mu imyaka yamaze kwa Liverpool yo ajoininga nka equipe ya Real Madrid kuva muri 2020 no musaba afise Champions League 2 no musaba afise La Liga uno musaba afise za Super Coupe d'Europe afise afise Coupe Intercontinentale n'ibindi Premier League hari zibiri afise Premier League 2 nivyo navuze Premier League 2 na Ligue des Champions mugabo probablement kwa Madrid muri yo myaka barafise La Liga afise Champions League 2 kandi kwa Madrid kumbure classement yagiye araronka mu bakinyi beza ku isi ariko kwa Madrid ariko yararonse classement nziza gusumba yaronse ari kwa equipe yande ya Liverpool rero bwa mbere Madrid ihejeje kuba ireisisi ikintu gikomeye cyane kuko ironse umusubirizo Daniel Carvajal agihari bivuze ngo biroroshe kuyu mukinya avuga ururimi rw'icyongereza atazi ki Espanyol kumbure azogenda araciga kugira ngo akimetrize nkuko byagenze kuri Jude biroroshe ko igihe cyose byo musaba umwaka kugira ngo yiyadapte muri Madrid azogira ikibazo kuko iracapise Daniel Carvajal mugabo kandi ni adapta biroroshe kuko numwe mu bakinyi asotse kwa Liverpool bigaragara ngo aratanguye kurwa na hafi imyaka 26 biroroshe ko bazomenya ukuntu bajera Trent bagifise mugabo yitwa Carvajal noneho Carvajal agasoka avuga ngo reka nikubite kwa Canada nsotse narahaye byose Madrid ariko naranabafashije gutegura unsubiriye gusumba uko nguno munsi Cruz yasotse akavuga ngo ndasotse ariko nimero 8 yanje ndayiraze Federico Valverde mugabo arazi ngo nta musubirizi wasize ariko Carvajal demeza ko hari amahirwe menshi kazosoka avuga ngo ndasize umusubirizi wanje yitwa Trent Alexander-Arnold mugiye kurande gwa Trent nacha tatanze umupira w'amaguru agiye equipe ya Liverpool nacha tatanze kugira ngo yemeze isi y'umupira w'amaguru kari umwe mu bakinyi beza ku nimero 2 isi y'umupira w'amaguru itunze mugabo nibaza ko ivyo umupira w'amaguru rero wamuhaye nk'umukinyi wa Liverpool nibike paraporo ivyo yategezwa kuba yararonse nico gituma ntawuzi ushobora kuja kwa Madrid ukabura ivyo waronke kwa Liverpool kuko ibihe bibaho mugabo ku bice byinshi kwijana Madrid biri kuri pressure yo kuronka ibirenge ivyo karonka kwa Liverpool kandi no munsi uburyo isi y'umupira w'amaguru izoraba Trent iramuraba nk'umukinya akomeye gusumba uko yari kiramuraba ari muri equipe ya Liverpool ari naco ikomeye novuga ngo catumye Trent cyangwa undi mukinya wese ku isi yamahurumbira Madrid cyangwa Barcelona nibaza Hazard no munsi equipe za Real Madrid na Barcelona tuzigaruka ko kenshi cyane ni equipe zifise influence ikomeye cyane y'umukinya yirimwo kuko no munsi jenda tanga karore nko muri equipe ya Real Madrid umugabo witwa Daniel Ceballos yakomeye twese tuvuga ngo mediateur w'igitangaza kandi koko no mediateur mwiza bureke Espanyol rakizi gahoro gahoro ya Trent nabonye no muri Espanyol kuko muri conference ya batangaje ibintu byibanze na Jeno bivuga yabatangaje vuga Espanyol kuraba equipe izi equipe zikuru kuzikuru nka Real Madrid na Barcelona zire influence cyane ku buryo una munsi umuntu ariko arakubwira Daniel Ceballos ucamva umengo Ceballos arengeye Enzo Fernandez wa Chelsea mugabo ugiye kureba ibyo batanga mu kibuga Fernandez ni mwiza rero Trent Alexander-Arnold Jenny baza yuko unamuze nk'umuntu yoba kunda equipe ya Liverpool cyangwa umukunzi wa Premier League cyangwa nk'umukunzi w'umupira w'amaguru muri rusange nibaza ko Trent nta denaja ni equipe Liverpool ivyo yayihaye n'ivyo yamuhaye ni 50-50 nibaza ko unamuze kwitwa umurejande wa equipe ya Liverpool umwana yitwa Trent Alexander-Arnold ku myaka 26 numwe mu barejande bakomeye cyane gusumba ba Jamie Carragher
mugabo yinjiye ahantu amateka agiye guhinduka gusumba kuko ni equipe icambere itwara ibikombe gusumba Liverpool, ni equipe ihora mu mashampiyona menshi atandukanye gusumba Liverpool. Rero aha hantu haza kunyereka ngo Trent ivyo yahaye Liverpool iyo bari yatanze ari Madrid muri equipe nationale. Trent ariko afise umwanya uhoraho buri mwaka kuko je ndibuka bakina no muri defense à 3 ugasanga Kyle Walker n'umugabo witwa Kieran Trippier bose bari mu kibuga. Ni giki Trippier yatanze offensivement kuko Trippier icambere bamwifashisha akabongereza byari bijanye no gutera imipira y'imiterekano amakufra amakorne. Ni giki Trippier yatanze Arnold atotanga kabiri kigwijije mu gihe ari muri equipe muvugira uze kuvise Kyle Walker mwiza. Uyu musore Trent Alexander-Arnold tukamuhereza umwanya wa Kieran Trippier. Nibaza ko ivyo Trippier yahaye abongereza Arnold aba yarabirengeje kuko kwa Liverpool yatweretse ubwo bushobozi bwo kuvuga ngo ndatera yo zo kufra neza zikinjira, ndatanga ayo mapasi ya nyuma neza, ndatera izo corner. Ibintu vyose bisabwa ku mukinyi w'umuteknicien Trent Alexander-Arnold aravyujuje. Nibaza ngo rero technique yiwe cyangwa umupira asanzwe akina uje kwiyongera ku vyo Real Madrid yempoza ku mukinyi canke nayitanga ku mukinyi. Tutangure tubone Trent Alexander-Arnold mwiza asumbirijwe twabonye muri equipe ya Liverpool. Ndemera ko Real Madrid iragwanira ibikombe gusumba Liverpool. Nina bigwanira Trent Alexander-Arnold agomba kuzoba yabaye mwiza buri gihe atari mu mvune. Nta challenge nimwe Arnold yobagihura nayo mu mupira w'amaguru ngo uvuge ngo twabuza Arnold kubera kinyirukino rugoye. Ndabona benshi ku rubuga rwacu rwa YouTube bagagaruka ku kijanye no kwiexprima kuri Trent. Nivyo yakoze presentation yiwe na interview yatanze itanze mu Kiespanyol ni bimwe mu bigaragaza uno musi navuga Kiespanyol rwego rumwe na Vinicius na Rodrigo Goes. Mugabo sikimwe ahubwo ni detail konta. Buriya Trent yatangwe kwiga Kiespanyol azati nzoji Madrid. Kuzenga ini sinyare kome wibuke no kuri Kylian Mbappe. Hari kigano yigeze gukora n'umugabo aswize yagiye aterera amubaza ati kuvuga Kiespanyol neza. Goba witegura kuja Madrid aramubwira toya. Ariko nk'umukinyi professionnel yabigize umwuga ngomba kwisanga imbere y'abanyamakuru benshi bavuga indimi zitandukanye, ngomba kwisanga mu bihugu byinshi bitandukanye tugiye gukina Champions League n'andi bayiganwa. Rero kuba umuntu avuga indimi nyinshi uri umukinyi ugomba gutembera kenshi gashoboka biba ari byiza. Ariko kandi birumvikana ko we yatanze interview nk'umu professionnel, ariko ivyo twabonye mu bikorwa byarabona ko byaragaragaza ko afise idea yuko umunsi umwe azisanga i Madrid. Ni ibi bya Trent uno munsi biragaragara ko ugiye kurabana ariko ndiranse yakumbuga zigesta aravuga ngo aravuga Kiespanyol mugabo si ku rwego rwiza, ariko barakubwira ngo buriye yakoresheje ingufu nyinshi kugira ngo akore press conference cyangwa sino interview yatanze ayitange mu Kiespanyol ndetse na presentation yiwe ataruko ariko rurimi yisanzura yumva ameze neza atahubwo ishobora kuba ari sinyari ikomeye cyane yatanze yereka abantu ati nji Madrid ngomba gutanga ingufu zanje zose. Uhereye mu gukura mu nzira ko kantu kose kombera intambamye buri rurimi rurakunda kubera intambamye bakinyi. Ni naho nagira ngo communication ni naho nagira ngo kuri duel we wabona umugabo itoda de Carvajal bigaragara ngo nawe ari karava mu mvune. Biraza korohera mu menyereza witwa Xabi Alonso gutunga le plus expérimenté ku numero 2 nka Daniel Carvajal ukamutungana n'umukinyi witwa Trent Alexander-Arnold. Bigaragara ngo no munsi ugize classement y'abakinyi bakina ku numero 2-3 beza ku isi Trent umuzanamo araza kujera guta umugabo witwa Xabi Alonso ariko gutunga muri effectif imwe. Carvajal ni vyari karagenda mugabo araca muri equipe ya Real Madrid aracafite amasezerano n'umukinyi wa Real Madrid. Bigaragara ngo nubwo Innocent zitamuhiriye ariko tuzi Carvajal wari wiyatagize ikibazo c'imvune iyakomeye Mike agiye kubatunga gutegeye kugira agence imeze gute hagati witwa Trent n'umugabo witwa Daniel Carvajal. Ubwo nibizava bishira mu kaga Real Madrid kurekura mu legend yabo nka Daniel Carvajal. Bigaragara ngo harimo akantu ko kuba bo musuzugura kutariko cyangwa se ikintu mufata kutariko. Ikintu ca mbere cyo nemeza Carvajal ari reconnaissance ari cyo Madrid iri mu buzima bwiwe kuko uramuzi no mu legend wenyine asigaye muri equipe ya Real Madrid mu bagabo bavuga ngo bafise ibikombe bigera kuri 6 bya Champions League. Mugabo uno munsi Real Madrid iri muri way yo kubaka, iri mu nzira yo kubaka iterambere rirama, iri mu nzira yo kubaka novuga ngo abakinyi bashaka ibikombe. Reprise expérimenté kandi umusaza na reprise expérimenté kandi umujene kuko jewe ndemeza ngo nta rukino na rumwe rubaho rugoye Trent atarakina Carvajal amaze gukina
tout simplement nuko bazikinye muri equipe zitandukanye zimpoze bitandukanye nimba warakinye Premier League imyaka kuva muri 2018 kugera no munsi uje kuvavanura equipe ya Liverpool witwa titulaire muri equipe ya Liverpool ukabura umwe mu bakinyi novuga ngo baba imfunguruzo zikomeye cyane muri equipe ya Liverpool nta challenge mutahuye nayo za Barcelona urazizi mwarakinye za Inter de Milan urazizi mwarakinye za Real Madrid urazizi mwarakinye za Paris Saint-Germain unamuzi nta equipe nimwe ku isi komeye itarahura na Liverpool ifise Trent Alexander-Arnold za Atletico Madrid za Manchester City n'ibindi bigiye bitandukanye mugabo no munsi nimba Real Madrid wagaruye Daniel Carvajal ukabona ronse Trent Alexander-Arnold ibintu bigomba kuduhishisho nk'iyo Jude Bellingham yazanye bakicarika Luka Modric kuko urazi ngo ntaje afise nivo nk'iya Luka Modric mugabo niva afise irashimishije kandi ari jeune gusumba wasubiriye nico kintu ndiko ndabona Trent Alexander-Arnold muri Real Madrid aritwa titulaire indiscutable bitavuze ngo yinjiye afise profil isumbiye Daniel Carvajal ariko bisiguye ko yinjiye afise profil nimiburi 90% vivyo Carvajal yatanga Trent yo bitanga kanabirenza Madrid irakonta kukijanye n'imyaka cyane kuko Daniel Carvajal umuzini yose urakagukinira n'umwaka umwe canke ibiri umusaza akabarasezeye mugabo Trent 26 ans nadahura n'ikibazo c'imvura nk'icyahuye na Eden Hazard ndemeza ngo arafise imyaka igera kuri 4 canke 5 myiza azigaye nk'imyaka nk'ibiri yindi uvuga ngo arajere muri bwa buzima Carvajal yabayemo Trent Alexander-Arnold nibaza ko nta kintu na kimwe isi umupira w'amaguru atarayihawe utuma Carvajal na buto mutuma sinibaza ko Carvajal ni mwiza gusumba Trent mu bijanye no gusiragoringa muga equipe iri kwirakina Trent nawe ni mwiza gusumba Carvajal sinibaza ko equipe ya Madrid igiye gucrea duel cyangwa se guhanganira umwanya hagati ya Daniel Carvajal ndetse na Trent Alexander-Arnold ahubwo equipe ya Madrid iratomboye nimba uno munsi yagezaho umusaza azwi izina rya Luka Modric amubwira ati nyuma y'igikombe c'isi nta kibanzo gifise Madrid biraryoje nuko bamaze kumusubiriza kuko uno munsi ya udafise Jude Bellingham je suis sûr certain Madrid bari kwisanga muri urgence yo gusubira gusaba Luka Modric ko abongera contrat y'undi mwaka nivyo vyabaye ku mugabo yitwa Toni Kroos buriya Kroos yasohotse bigaragara ko Madrid gikeneye ko yobongera contrat ni buri umwaka umwe mu ntumbero yo gutegura umusubirizi wiwe rero no munsi bwa mbere turabona ngo nta duel nta guhangana Madrid igiye gucrea gutuma Carvajal ndetse no witwa Trent bagwanira umwanya ahubwo Trent arakora ariko arabifashwamwe n'umukinnyi ari experimenting nka Carvajal kuko numara sezo muri 38 match Carvajal akenye 20 wowe akenye 18 uri Trent bizoba bigaragaza ngo adaptation yawe yaragize gute yaragoranye yaranse mugabo no musuri Trent urafise garantie yo gukina niburi 25 Carvajal yakenye 15 muri championnat evolution y'umugabo yitwa Trent ariko we na Carvajal nivyo bizotuma Madrid ivuga ngo cette fois rero umwaka urarangiye Carvajal merci beaucoup kuvyo wadugejeje ko turagushimiye bakamusezera nko mu legend mugabo we Trent no bamubi uzoba wempoje Madrid ko nubundi izo virondera ubundi mukinyi bigatuma Carvajal no musaza gwe Madrid imuhanza amaso gusumba uko yohanga amaso kuri wewe rero ndavuga ngo ni avantage komeye kuri Madrid kubera ikintu ca mbere citwa impinduka zigiye kubaza muri equipe ya Madrid shobora kuzoba equipe yexija gukina cyane Carvajal akina cyane nivyo mugabo technique ma Carvajal sumukinyi umwe na Trent ariko kandi bigaragara ngo uno munsi Madrid binishobora gukina kuri no mumenyereza azwi izina rya Xabi Alonso bashobora gukenera umukinya contribute cyane offensive magusumba defensive ivyo navyo Carvajal no mustugiye kuraba ni mwiza defensive na offensive ni mwiza mugabo offensive si mwiza ku rugero kwa Trent nkuko na Trent ari mwiza offensive mugabo defensive nta comparison yari hagati yiwe na Daniel Carvajal rero tactique umenyereza irashobora gutuma ibikindi kintu gituma tubona ngo Carvajal na Trent ni babana umwaka umwe imyaka ibiri hama Trent afata ikibanza pour Dibo Carvajal ashimikwe mugabe ikintu ca mbere ro gikomeye cyane buri yakizotuma tubona ngo Madrid yinjije Trent hageze niki gikombe c'isi buri gikombe c'isi kiraza gutuma ivyo ibinyamakuru vyandika bizoba bitandukanye n'uburyo Madrid izoba isinyuma y'igikombe c'isi 11 de départ yavuze kujya makuru cop nibindi bigiye bitandukanye menga Raul Asensio bariko baramwikarta menga Rodrigo bariko baramwikarta menga tugomba kubona Vini na Mbappe ku bice byinshi kwijana muri attack menga tugomba kubona Mediane Jude na Valverde na Tchouaméni batayibura mu mugabo football shaka kuduhindi reality buri ni test ikomeye cyane kuba abakinyi bose ko dufate nka Trent
uno munsi nibarutse kwa Madrid nta myimenyerezo bakoze barakora imyimenyerezo ejo n'abagiye muri Treve International bamaze kugaruka soft ba Vinicius bo bazoca bagenda direct muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bivuze ngo ku munsi w'ejo Trent arakora imyimenyerezo n'abandi probablement no ku munsi wa gatandatu mbere ko bafata urugendo kuko sinibaza ko azogera kwa mbere bataragira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko bafise urukino ku munsi wa gatatu bivuze ngo ategeza gukora entraînement collectif muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko barakinira kuri Hard Rock Stadium. Yindi migwi yindi migwi batangwe gushika za Paris Saint-Germain ko bafise match Atletico Madrid bafashe urugendo nabonye intonde za Borussia Dortmund nabo bariko baratera begerezayo za RB Salzburg nabonye intonde bivuze ngo nabo bariko baratera begereza mu gihe Madrid kirindira imyimenyerezo ku munsi wose tumenya programme y'urugendo rwabo berekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika itsinda rya nyuma muri Madrid ya mugabo ikintu ndiko ndagaruka ko niki ubwo Trent ntiyinjiye mu gihe gituma umukunzi wa Madrid wari wese azoca avuga ngo vuara twaraguze canke tubanze duhanga amaso Carvajal kuko kino gikombe cy'isi kiza kwa gitwereka ngo kw'inkino zitatu zo mu matsinda sinibaza ko Carvajal zo bameze neza ijana ku ijana ku buryo bamwitega. Trent yinjiye aho Madrid ishitegerezwa kumwitega byanga bikunda kuko imbere hari Hilal nta mwanya wari wo kuvuga ngo jewe sindaba Trent ugomba gutanga la meilleure version yiwawe. Erega haza Trent na ofete Trent utandukanye Trent ntaje nka Carreras oya Trent ntaje nka Dean Hudson haji imari hiye itari yo gutegurwa umugabo nayishikiye muri test ikomeye cyane ofete none no munsi dufate ko Carol ni Liverpool igiye muri Monde de Club ya hari dute zihari zo kuvuga ngo Trent agira je mu kibuga oya na dute Trent arakoroke mu kibuga kwa Madrid ni vyanka ni Trent vyanse kubera ko nimiburi biri novuga ngo ya byari bisanzwe byo kwanga ari kwa Liverpool apana vuga ngo vyanse kubera yisanze hana tari bwate erega kantu jewe ndiko ndagaruka ko niki dufate Jude uburyo yinji canke Tchouaméni ya oya bajya binjiye pre-saison binjiye hariho pre-season ya nico nagarutse ko Trent yinjiye ata pre-season presque hari ahubwo yinjiye bamubwira ngo kuje rero uri Trent tugiye kurondera igikombe ufise entraînement zine niburi ntizizorenga niyo ku munsi w'ejo peut-être na samedi mu rugendo na entraînement probablement zibiri za match muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bivuze ngo nibidahinduka simbona Madrid yatwaye Carvajal akiri muri processus de récupération bumva ko bategerezwa kumukinisha ahubwo no munsi afise pression kumva ngo ni Trent tugomba kugutuma ari Hilal ni Trent tugomba kugutuma Pachuca ni Trent tugomba kugutuma RB Salzburg yo muri Autriche ugomba be Paris Saint-Germain ndatuma Trent nta kintu kimutuma experience irahari randi ndavyemera mugabo wibuka kana none Mbappé na experience yarafise yashitse asanga ari question d'adaptation equipe rimaze n'ibindi bigiye bitandukanye rega na Trent ibibazo byo muri equipe n'ivyaheze kandi deja winjire muri challenge ikomeye igikombe ariko kandi n'umumenyereza mushasha peut-être na tactique nshasha imikinire mishasha muri Real Madrid erega nabishobora kumufata umwanya wo kumenyera mugabo rero we nabizomufasha umwanya wo kumenyera bimufasha umwanya wo kumenyera muri challenge igoye Madrid igiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika twese tuzi ngo ni road to Mbappé kugira ngo ivyo bapfundikanya byo kujyama kuri Mbappé bamuha Ballon d'Or ni byaro bizova mu gikombe cy'isi ariko kubganje mbona ko bikiragoye kuko naho Madrid yo twari igikombe cy'isi Thomas Pare mbona Mbappé atamerita Ballon d'Or no mwaka ariko wumve pressure na message tutazi yo biri hagati y'umugabo witwa Florentino Perez n'umugabo yitwa nde n'aba bagabo ba France Football kumbure bayaze byinshi iyo message yavuye kwa Joseph Federer wa R7 itavuga ngo Mbappé asabwa Monde de Club kugira ngo atware Ballon d'Or na Zaire MCS kabyandika nta wuzi banga gihishije ya ni naco gituma Madrid ku giti cyayo bwa mbere nta gikomera kiba gikomeye ijamwo itagomba kwitwa umufavori na cancane ko bagiye bifuza kugira gute gutwara kino gikombe babe equipe ya mbere itwaye ibi bikombe intercontinental bitatu kuko bafise UEFA Super Cup bafise Coupe Intercontinental bagomba kongera ko Monde de Club muri forma nshasha ibe equipe ya mbere mu mateka ariko kandi banabe equipe ya mbere itahukanye kino gikombe nkuko UEFA Champions League kibaho aribo batanguye kugira gute kuitahukana bivuze ngo Madrid bagiye bari kuri pressure yo gutwara kino gikombe ari naco gituma bavuga ngo umugabo witwa Trent Alexander-Arnold yinjiriye muri challenge bisa nkuko ata equipe ahinduye nimba Liverpool yari gukina samedi Trent akizanga mu kibuga agomba gufata nkuko nyene na Madrid izokina kwa gatatu nawe yiyumva ko akazi kiyo arabandaniriza nta mwanya wa adaptation hari ni challenge ikomeye kuri Trent ariko kandi ni n'umwanya mwiza wo kuri Madrid wo gutangura kubona ngo dès le premier match atakujenje kabiri matari ya match uvuga ngo na Kenya na Inter Miami muri pre-season Trent vyanse reka maenda mugombore kumbura kirere nakimenye n'ibindi nubona Trent ari muri match ari ku kazi nasohogwa vyanse aha
nuko remeze kuri Trent Alexander-Arnold uyu musore w'umwongereza n'umukinnyi mushasha wa equipe yitwa Real Madrid igiye kwambara nimero zigera kuri 12 amasezerano y'imyaka kuri 5 muri equipe yitwa Real Madrid. Ndabakubita akantu abantu agenda abona bambaza konti yanje Instagram mu following nitwa Kwizera Azad Romance kuri Instagram yanje. Sikabantu nyene ubona batakoresha Instagram ndajanga bura abantu kuri Instagram bamaje kuri Instagram bari abantu bose bankurikirana kuri Facebook muze no kuri Instagram yanje nitwa Kwizera Azad Romance muze nuko bipanze se kubona Azad Romance atabana igihumbi bamukurikirana kuri Instagram hisi ibara nuko bimeze ku isambiri zenze ku minota igera ku 40 dukomereze muri Barcelona bo muri equipe y'aba Blaugrana ngo